Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız. Men ise hatırlatmağa ister edim ki, daa bir kere biz künde eki saat canlı yayınımıznı ve prime programmamıznı alıp baramız ve bu saatler içerisinde elimizden kelgence savaş şartlarında ve şaraitlerinde soñki aktual haberlerni ve elbette ki bizlerni, yani tamır halqnı alâqadar etken aqibetimiz ile bağlı adiselerni ve ögümizde turğan vazifelerni laf etemiz. Ve men daa bir kere hatırlatmağa ister edim ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalınıñ yayınına qoşulma imkânına saipsiñiz. Aynı zamanda Skype adresimiz ne bar, Skype vastasınen de telefon açıñız, atr.tv, buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim, aynı zamanda ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa unutmañız, bu bizler içün aqiqaten de çoq müim. Şimdi soñki haberler üzerinde biraz sizlerge açıqlamalar yapmaq kerek olsa, qayd etmeli ki, bugün savaşnıñ, cenkniñ, Rusiyeniñ Ukrainağa ve bütün, asıl da serbest dünyağa, Tsivilizatsion dünyağa savaş ve cenk ilân etkeninden artıq 85-inci kün tola ve 85 kün devamında sadece Ukraina degil, Ukraina Silâlı Quvetleri ve Ukraina halqı degil, bütün dünya rus tecavuzcı devletine qarşılıq köstererek, rus tecavuzcı devletini yeñmege ve yañı böyle dünya nizamını qurmağa tırışa. Zira bugünde-bugün Ukrainada yüz bergen cenk, bu sadece Ukrainanıñ cenki degil, bu Avropanıñ ortasında olıp keçken bir savaş ve muaqqaq ki, bu savaş neticesinde asıl da dünya nizamı deñişecektir. Zira bu savaş kösterdi ki, yani tamamladı ki, bundan evel saqıntılarnı ve bundan evel meydanğa kelgen şübelerni, dünya nizamı çalışmay ve havfsızlıq nizamı, ne yazıq ki, çalışmay ve Böyle tecavuzcı bir devletler meydanğa kelgeni vaqıt olarnı toqtatmaq içün yeterli derecede dünyanıñ qolunda mekanizmleri olmağanını daa bir kere kösterdi. O sebepten şimdi müim olğan vazifeler sırasında sadece Ukraina içün degil, bütün dünya içün böyle bir otoriter, yani totalitar devletler meydanğanı kelgeni vaqıt savaş başlatmağan başlatmamaları içün artıq bu güvenlik Bu havfsızlıq mekanizmalarını yañıdan işlep çıqarmaq ve tecavuzcı devletni ileride yapa bilecek areketlerni, yapa bilecek zulüm ve cinayetçiliklerni toqtatmaq. Zira, men hatırlatam ki, Rusiye Ukrainağa savaş, büyük çarplı savaş ilân etmegeninden evel dünyağa özüniñ şartlarını seslendirgen edi ve dünya da, elbette ki, buna cevap olaraq sanktsiyalar kirsetecegini aytmaqnen sadece qaldı. Bularnı aytmaqnen yetindi. Amma preventiv şekilde yaptırımlarnı Rusiyege qarşı işletmedi. Sadece artıq Ukrainada insanlar, biñlerce insan ayatını coymağa başlağanından soñra dünya añladı ki, yeterli olmağan areketleri 2014 senesinden edi. Kim bilir, belki de bularnı toqtatmağa imkân bar edi, amma bunıñ da artıq laf etilmesi manası yoqtır, menim fikirimce, artıq mında ögümizge baqmalı ve elimizden kelgence bu kibi adiselerniñ tekrarlanmaması içün areketler, faaliyetler alıp barmalı ki, Ukraina bu faaliyetlerniñ avangardında tura şimdi. Sayğılı arqadaşlar, tünevin biz 18 mayısqa bağışlanğan yayınımız devamında marafonlarnı ötkergen edik ve elbette ki, bu meseleni devam eter ekende yayınımızğa bağlanacaq bu bölükteki musafirlernen halqımıznıñ vaziyeti ve aqibetini laf etmege ister edim, hususan Nevbetteki musafirimiznen bu İlmi ağa Umerov, Milliy Meclis reisimizniñ muavini bizle canlı bağda. İlmi ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aqşamlar hayırlı olsun. Tünevin 18 mayıs kününi añdıq. Bugün qurban ketken ecdatlarımıznıñ hatırasını da añdıq. Ve bazıları dey ki, mına, Ne kerek tarihte yaşamağa, artıq ögümizge baqmalı, müim olğan sadece bu adiselerden ders çıqarmalı da bularnıñ tekrarlanmaması içün faaliyetler alıp barmalı. Siz bunen razısızmı ve eger ki razı olsañız, angi bir ders çıqarmamız kerek 44 senesi olğanlardan ve angi vazifelerni şimdi işke kirsetmeli bu tekrarlanmaması içün? Men razı degilim. Geçmişini unutqan kelecegini bulamaz. Keçmişini unutqan kelecegini qurıp olamaz. Onıñ içün bile, men bellesem, kerek laf etmege em 44 sene aqqında, em 56 sene aqqında, em 67 sene aqqında, em on dört sene aqqında. Epsini köz aldından keçirip, neticelerini doğru çıqarsaq, men bellesem, mümkün yañı neticelerge de erişmege. Misal içün, şimdi cenkte, cenk vaqtında bile mümkün nevbetsiz sessiyalar toplamağa, ciddiy meselelerin çezmege ya da tünevin prezident yapqan çıqış kibi şeyler olmaq içün strukturalar çalışmaq borclu. Unutmaq, qaldırmaq ve tek kelecekte belkim yaparmız demek doğru degil. Ya ne kibi siziñ fikiriñizce, mına, dersler çıqarmaq der ekende ve bu künlerni hatırlar ekende, siziñ fikiriñizce şimdi ögümizde nasıl vazifeler tura? Şaş, şaşmañız, amma men kerçekten ister edim, bir kün Yuqarı Şura toplanıp, ekinci ve üçünci qanunlarımıznıñ qabul etkenini. Birincisini tamır halqlar aqqında qabul ettiler ve onen toqtadılar. Men eminim, Ukrainada on-on beş sene evel bu mesele çezilgen olsa, Qırım Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti olğan olsa, bir şey olmaycaq edi. Qırımğa soqulmaz edi ruslar. Başlansa da, Qırımdan başlanmaycaq edi. Bazıları tünevinki Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ çıqışını diñledi ve bazılarınıñ açuvları meydanğa keldi. İşte, sadece böyle lozunglarnen laf etip, aqiqiy aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi yöñelişinde ve hususan qırımtatar milliy-territorial, demek, muhtariyetniñ tizilmesi istiqametinde iç bir cümle qurmağanına böyle bazıları, demek, özleriniñ tenqitlerini, tenqit aytayım, tenqitlerini, işte, seslendirdiler. Siz bu çıqışnı bekledin, begendiñizmi ve siziñ, hususan, bu kibi, demek, açıqlama yapacağına dair beklentileriñiz bar edimi? Kerçek aytsam, men begendim tünevin çıqışını. Şeylerni adı, adını, öz adınen episi şeylerni yer-yerine qoydı. Onı azırlegen adamlardan mülkün soramağa bar edim anda Muhtar Cumhuriyet aqqında kelimeler ve kim onı sildi, onı mülkün yavaş-yavaş tapıp çıqmağa. Amma er kes kördi, bu adam istey meseleniñ çezilmesini, bir qaç ay ya da bir yıl evel daa ep bir degilim dep laf ete edi. Qursağıñ toq olsa yete, ya da fener yansa, ya da asfalt ayağıñ tübünde olsa, kakaya raznitsa dep laf ete edi. Şimdi baqıñ nasıl yahşı çıqış yaptı. Men onı bir postnen maqtadım tünevin. E, men oqudım. Maqtalacaq kibi davransa, maqtamaq kerek. Ya begenmeseñ davranğanını, onı da bildirmek kerek. E, bu meselede. Allağa şükür, Ukrainada iç olmağanda laf etmege mülkün, öz fikiriñni aytmağa mülkün. Qırımda ele fırsat da yoq. E, siz bu meselede asıl da adaletli bir Milliy Meclis azamızsız. Tenqit etmege kerek vaqıt iç bir vaqıt saqınmaysız sözlerni. Yahşı bir şey olğanı vaqıt maqtamağa da maqtaysız. Bu, aqiqaten de, taqdirge böyle şayan bir şey. Ya mına, İlmi ağa, şunı soraycaq edim sizge. Şimdi Qırım meselesini aytıp keçtiñiz de, şimdi çoqsuları. Qırımnıñ angi bir şekilde işğalden qurtarılacağına dair muzakerelerni alıp bara. Şübesiz ki, bu savaşnıñ neticesinde Qırım işğalden qurtarılacaq. Qırım Ukraina erkânına keri qaytacaq ve Ukrainanıñ territorial bütünligi ğayrıdan tiklenilecek. Ve faqat, biz, demek, Qırımnıñ tamır halqı olaraq, qırımtatarlar olaraq, Vatanımıznıñ işğalden qurtarılmasına azırmızmı? Yani Qırım işğalden qurtarılğanından soñra elimizge bayraqlarnı alıp, elimizge iqtidarnı alma imkânlarına azırmızmı? Stratejimiz barmı, azırmı? Sizge nasıl körüne? Biz degende qırımtatarlarnı köz altında Şübesiz, tutasız, yani ya bizim ana ya Vatanımız da ve fırsatnen Ukrainanı? faydalanmaq kerek te er alda. Kerçek aytayım da. Kerçek aytıñ. Nasıl men bu meseleni duyam, o künü azçıq aytıp taşladım, şimdi kene tekrar aytacam. Amma böyle teferruatlı aytsañız da olur. Bu meselede çoq gizli tarafları bar, tayna, gosudarstvennaya tayna degen şey bar ve biz çoq şeyni bilmeymiz, bekim bilmeydirmiz deyim. Amma olğan olsa, biz duyacaq edik onı. Men, misal içün, duymayım. Ne çuvstvuyu. Neye duymaysız? Siz de şimdi bir gizli laf etesiz, men pek añlamadım. Yoq, men gizli laf etmeyim, men açıq laf etem. Ukraina, ana o, siz ayttıñız da, qaytacaq Vatanımız dep, o qaytmaq içün onı basıp almağa imkân olmaq kerek Ukrainada. Oña azır olmaq kerek. Kim olacaq ükümetniñ başında, kim olacaq arbiy ya da arbiy administratsiyanıñ başında, kim nasıl vazifeler, kim qaysı ministrniñ yerini alacaq, bular episi şimdi azırlenip, gizli şekilde azır olmaq kerekler. Ele olmaq mülkün, bir saat vaqtımız olur. Kirip, biz mındamız, biz Qırımğa qayttıq, Qırım biziñki demege, belkim bir saat, belkim eki saat olur, belkim bir kün ya eki kün vaqıt olur. Rusiye dağılıp başlağanda, o vaqıt Ukraina silâhnen beraber kelip, bu biziñki dep aytmağa imkânnı şimdi yaratmaq borclu. O, o künü degil. Bunıñ üstünde çalışqan olsalar, ille duyar edik. Belkim çoqusını bilmez edik, amma çalışqanlarını eñ olmağanda biler edik. Men belliyim, yeterli derecede çalışılmaylar bunıñ üstünde. Ebet, yani devlet, devletniñ, ükümetniñ yapqan faaliyetlerini köz ögüne alacaq olsaq, Qırımnıñ, demek, qaytarılması ve hususan reintegratsiya meseleleri çerçevesinde bir çoq sualler bar. Mında siznen razım, bir çoq qanunlar qabul etilmeli, demek, bu uquqiy normalar yerine ketirilmeli, bu reintegratsion sualleri ile bağlı çeşit türlü qararlar, qaideler ve ilâhre, bular kerek, bularnı biz bilemiz ve faqat devlet yanında, elbette ki, bizim de özümizge has stratejimiz olmalı da, biz de kadrlarımıznı azırlamaq mecburiyetindemiz, kerekmiz, eger Qırımğa qaytqan soñra, artıq 2014 senesinden evel olmaması içün, Qırım devlet strukturalarında qırımtatarlarnıñ daa fazla olması, daa çoq taqdim etilmesi, mevcut olması, mektepler olsun, medeniy programlar ve ilâhre, yani vaziyetimiz 2014 senesinden evelki olğanına iç beñzememeli dep men tüşünem. Siz bu mesele etrafında ne tüşünesiñiz? Biz, halq olaraq, tamır halq olaraq, aqlarımıznı talap etken bir millet olaraq, buna azırlığımız ne derecede? Biz azırmız. İşbirlik yapmağa, namzetlerini köstermege, bir qaç tane vazife başında mına bular olacaq dep bildirmege. Men. Duyğanıma köre, biz azırmız özümizniñ tarafımızdan yardım etmege. Amma muhtac olğanlarını duymayım, dep tüşündirecek olam. Olar muhtac degiller, onıñ üstünden çalışmaylar. Bazılar dey ki, er şey nevbetnen olmalı, çünki şimdi işğal etilgen yañı topraqlar bar, başta olarnı işğalden qurtarmalı, soñra artıq başqa meselelerge ve başqa topraqlarğa keçmeli ki, Qırım, malüm olğanı kibi, 2014 senesinde işğal etildi, sekiz yıl keçti ve sekiz yıldan soñra şimdi Herson bölgesi ve bir çoq diger taraflar da işğal etildi ve deyler ki, şimdi birinci vazife, İşte, bu yañı işğal etilgen topraqlarnı azat etmek, soñra artıq Qırım. Belki de böyle adım-adım ileriley ükümet. Nasıl körüne sizge? Bir qaç kün evel adım-adım ayta ediler, bir qaç ay evel. Lugansk, Donetsk başta çezeyik, soñ Qırımnı baqarıq. Şimdi Hersonnı başta çezeyik, soñ Lugansk, Donetskni baqarıq, soñ Qırımnı baqarıq. İle olmamaq kerek. şart qoymayıp, Rusiye bitmek kerek, öz qollarını, şupaltsalarını Ukrainanı er yerinden tartıp almaq mecbur yapmaq kerek, dünya tarafından onı mecbur yapmaq kerek. Kerek olsa silâh qullanmaq, diplomatik usullarnı qullanmaq, bilmem, daa başqa şahsiy bir sanktsiyalarnen qullanmaq. Amma onı mecbur etip olamasalar, mesele çezilmeycek. Bu yaqta böl, ne qadar isteseñ, Hersonnı birinci yerge qoy ya da soñki yerge qoy, ondan bir şey deñişmez. Ana baqıñ, tünevin adamların bütün dünya baqıp otura, topladı alıp kettiler. Plennıye eken olar. E, esirler. Öyle şeyler yaptırmamaq kerek, dünya küçlerinen beraber, Amma bilesiz, imkânlarınen beraber. Amma bilesiz, İlmi ağa, men bu yayınlarımız çerçevesinde çoq fazla askerlernen laf etem ve men olarğa, er bir askerge bu sualni berem, işte, Herson işğalden qurtarılğanından soñra ve Ukraina, demek, Silâlı quvetleri Qırım memuriy sıñırına artıq ulaşqanından, yani bu sıñırğa kelgeninden soñra, ileriki areketler ne olacaq? Degenim vaqıt maña bazı arbiyler açuvlana, deyler ki, ya ne olmasını bekleysiz? Yani biz topraqlarımıznı yavaş-yavaş azat etemiz, bu nasıl etip de biz Hersonnı azat etip, Qırım sıñırında toqtaycaqmız? Bu olmaz! Dep maña böyle cevap bereler ve atta açuvlanalar, deyler ki, bu nasıl bir sual? Biz topraqlarımıznı azat etemiz ve soñuna qadar azat etecekmiz. Bu demek ola ki, Ukraina Silâlı Quvetleri sırasında bulunğan askerler tamamen ukrain topraqlarını ve Qırım da dail olmaq üzere işğalden arbiy yolnen qurtarmağa azırlıq yürseteler. Ne Şimdi dersiñiz? on ekinci asır degil, 21-nci asır. Tehnologiyalar yüz adım aldına kettiler. Şimdi qılıçnen at üstünde cenk yapılmay. Köresiz nasıl basıp aldılar. Hersonnı alayıq. Onıñ içün çezmekte ele bugünki usullarnen qullanmaq borclular. Yavaş-yavaş olmay, olmay, olmaycaq. Dünya tarafından qorqusın Putin qorqqan derecege ketirmeseler, bir şey qazanıp olamaycaqlar. Olar özleri de onı añlay. Eli aytqan soyları, demek, olar Rusiyağa çalışa. Yani adiseler o qadar tez şimdi ileriley ki, yarın nasıl künge uyanacağımız belli degil. O sebepten yaqından taqip etemiz ve sizlernen yüz bergen adiselerniñ analizlerini yapmağa devam etecekmiz. Büyükten-büyük teşekkürler, İlmi ağa, çoq sağ oluñız, yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımğa qaytarıq. İnşallah. İlmi Ümerov, Milliy Meclis reisimizniñ muavini bizle canlı bağda edi ve Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Ğabariyev yayınımızğa qoşula. Keliñiz onı selâmlayıq. Eskender ağa, selâm aleykum. Selâm aleykum. Aqşam Hayırlı şerifleriñiz künler. hayırlı olsun. Ne qadar dülber nağışlı kölmek kiygensiñiz. E, a siz bilesiñ nereden aldım bu kölmekni? Nereden? Bu, bu bahşış, bu sınşıçıq Rusiye denafikatsiya yapa Ukrainada, amma bu kölmek, bu Stepan Banderanıñ Vetandan, küçük Vetandan, doğğan yerinden. Bu, bu qollarnen tiktiler. Böyle şey, siz mında köresiñiz, bunı bayraq kibi, bayraq, bu, eto, çörno, çörno-krasnıy. Aha. Amma. Çervonı, yaq tam. Amma, Eskender ağa, ruslar körmesin, sizni natsist dep ilân eterler soñra. Körsinler, bu, a bu bahşış, bu çünki olar aytalar, olar denatsifikatsiya yapmaya tırışalar. Amma men qırımtatar olaraq, men qırımtatar, qırımtatar olıp doğdım, qırımtatar olıp bu bütün ömür yaşacam. Aman mına böyle dülber kölmek bugün kiydim, çünki bugün bu vışivankanıñ künü, bu birinciden, bu ukrainlarğa böyle destek etmek, mına kiydim böyle kölmek. Ve ebet, biz berabermiz, biz beraber bu savaşta, bu küreşte ğalebe qazanacaqmız, men eminim. Amin. Bilesiz, Eskender ağa, mına siz şimdi bunı, asıl da başqa laf etmege istegenim meseleler bar da, amma siz şimdi bunı qayd ettiñiz de, böyle sual mende peyda oldı ki, mana türkiy dünyadan asıl da bir çoq insanlar bu sualni bere, deyler ki, siz qırımtatar olaraq Qırımtatar bir halqsız. Yani asil türk milletinden kelgen, türkiy milletlerge ait olğan bir şerefli halqsız. Özüñizniñ Vatanıñız bar, Qırım devletçiligiñiz bar edi ve ilâhre. Ukrainanı destekleysiñiz. Ne içün? Ruslar, ukrainler zaten qardaş millet olğanları kibi din, til, urf-adet ve ilâhre bularnı beñzeyler, siziñ içün ne farqı bar deyler. Siz bularğa ne cevap berir ediñiz? No, birinciden men aytmağa isteyim, qırımtatarlarnıñ toprağı tek Qırım degil. Bütün, bütün, bütün yarım, yarım Ukraina bu qırımtatarlarnıñ toprağı. A eger tarihqa baqsaq, ebet, ukrainlar, ukrainlarda etnogenezde bizim halq da iştirak etti. Çünki, baqıñız, olar da em kimlik, em sözlerde, em laflarda, tilde çoq qırımtatar tilleri bar. Onıñ içün, ebet, olar hristianlar, biz musulmanlar, amma bütün tarihımızda beraber olğanında biz er zaman ğalebe alğan edik, ğalebe qazanğan edik. Eger bizim arasında bir ну, если будут вбивать клинья между нами, то тогда от этого проигрываем мы все. И украинцы, и крымские татары. Это так сложилось исторически. И я всегда вспоминаю, и сейчас хочу вспомнить те слова, которые в свое время сказал Мустафа Ага, что большая часть современной Украины когда-то принадлежала Крымскому ханству. А сегодня это независимая Украина. Поэтому мы за эту землю боремся, потому что вся эта земля для нас родная. И несмотря на то, что у нас есть различия в идентичностях, мы строим одно государство, в котором наше сохранение и развитие наших идентичностей будет гарантировано. Aqiqaten de, bugünde-bugün siziñ bilgileriñizge köre çoq qırımtatarlar Ukraina cebesinde savaş yürsetemi? Mına, barmı, çoqmı bu qırımtatarları? Olarnen bağ tutasıñızmı? Ebet, mende haber bar, amma menim spetsifik işim bu degil, bu çünki askerlerniñ arasında men çalışmayım, çünki çoq iş başqa taraflarından bar. Amma, ebet, haberim bar. Mına, meselâ, em Azovstalda bizim semetdeşlerimiz, eki semetdeşlerimiz bar. Başqa, başqa bu brigadalarda, rotalarda ya da polklarda bizim semetdeşlerimiz bar. Eki, üç, on, yedi. Ebet, olarnen, olardan haber etemiz, alamız. Ebet, olarnen baylamağa tırışamız. Ve ayrı daa bir Krım, Krım batalyonı bar. Ve bu Krım batalyon biz köremiz nasıl aktiv iştirak ete. Ebet, men tüşünem, men Milliy Meclis azası olaraq, men tüşünem, ebet, bizlerge kerek ayrı bir, nu, bir batalyon yapmağa, balaban batalyon, em er brigadalardan davet etmege qırımtatarlarnı ve köstermege kerek. Amma, men belesem, bir taraftan şınçıq böyle şansımız bar bu yapmağa, ekinci taraftan, belkim, çoq bizim semetdeşlerimiz, olar, nu, vot, ukrainlar pobratimy demek, deyler, olardan, ukrainlardan, başqa milletlerden pobratimy bar, olar olarnen beraber savaşqa ketmege, nu, kelişe, çoq kelişe. Onıñ içün baqarıq, aman men belesem, bu bizim batalyon yapmaq içün tırışmaya kerek. Tünevin malüm olğanı kibi, zaten mına bizim şahsiy batalyonlarımız, taburlarımız yapmaq kerek degenizde, aqiqaten de yapıla zaten böyle areketler bar ve ümüt etemiz ki, demek Qırımğa kirgenimiz vaqıt em de qırımtatarlar da Ukraina Silâlı Quvetleri çerçivesinde öz Vatanımızğa beraber kirerler. Ve aynı zamanda şunı soraycaq edim, Eskender ağa, bilesiz, tünevin 18 mayıs ötkerildi ve siz de, hususan Qırımtatar Resurs Merkezi bu kün içinde çoq faaliyetler alıp barıp, çeşit türlü tedbirlerni alıp bardıñız ve bugün, bugün belli oldı, Kanada parlamentosı qırımtatarlarnıñ soyqırımını, sürgünligini soyqırım olaraq tanıdı. Bu, yañlışmasam, dörtünci devlet edi, e? Kim, Dörtünci, ebet. E, kim Bu, bu işlerni alıp bardı, nasıl bu qarar alındı? E, bu haber alındıq biz tünevin aqşam, Allağa şükür, Kanadada tanıldı. Bu, bu qırımtatarlarnıñ sürgüni soykırım demek tanıldılar. Ve, ebet, şimçıq dörtünci, birinci bu Ukraina, ekinci bu Latviya, üçünci Litvaniya ve dördünci Kanada. Ebet, anda qaç kere tırıştılar bu mesele kötermege, aman azırlamaya kerek. Ebet, evel eger azırlasañ, eger bu protsedur meselesi yapsañ, bu mektüplerni yapmaya kerek, bu millet vekillerinen çalışmaya kerek ve bu diplomatik taraftan çalışmaya kerek, soñ fayda olacaq, soñ neticeler olacaq. Onıñ içün biz kördik, Allağa şükür, Kanadada olar qabul ettiler, qararnı qabul ettiler ve bu qararnı köre olar em 1944 sene ve 2014 sene olar bu soykırımnıñ devamı, qırımtatarlarnıñ devamı yapalar. Ebet, biz tırıştıq, öyle körsinler, añlatmaq içün bu Bu köstermege kerek, amma böyle neticelerimiz bar. Men çoq memnunım. İ men belesem, devamı olacaq ve men belesem, daa başqa memleketler, başqa memleketlerniñ parlamentları da böyle qararnı qabul etecekler. Ya bu bizge ne bere? Bu, birinciden, bu siyasiy taraftan olar destek eteler, çünki bu uquqiy taraftan bu başqa mesele, uquqiy taraftan biz bir strategiya yaptıq. Biz strategiya yaptıq ve biz Mecliske ayttıq, mına bizge üç, beş yıl devamında biz bu mesele çezerik. Aman, birek biraz tartışma da kerek. Aman bu siyaset taraftan tanılmaq içün, baqıñız, bir taraftan bu sürgün etilgen etilgen soñ çoq şey aytqan ediler, bu, nu, opravdaniye kibi qıdıralar. Em şimdi Qırımda Bir taraftan aytalar, bu cinayet edi, eto ne, prestupleniye, bu prestupleniye edi, a aman başqa taraftan prodoljayut opravdovat etu situatsiyu. A bizlerge kerek bütün dünyada, birinciden. Bilgi, qırımtatar aqqında bilgi yüksek seviyege köterecek. Ekinciden, biz er kesge köstermege kerekmiz, çünki soñra eger qırımtatarlarğa aqqında bir, no, qanun boyunca da köstermege kerek. Вот, например, я имею в виду, что вот подобные признания мира, они создают определенный имидж, раз. Они создают механизмы защиты для крымско-татарского народа, это два. В-третьих, мы способствуем тому или дальше продвигаем направление в том, чтобы в будущем были и законы в Украине, которые будут запрещать крымских татар называть там предателями или пособниками нацистов, или там то, что они сотрудничали, то есть обвинять то, что мы, наше старшее поколение перенесло на протяжении 5 десятков лет. И поэтому это важно для наших последующих поколений. Это защита, и я думаю, это тоже в том числе и посыл для наших старшего поколения. Их становится с каждым годом все меньше и меньше, что наконец-то пришло время, когда депортацию крымско-татарского народа начинают признавать не только в том государстве, в котором мы живем, а и весь мир. Ve demek bugünki vaziyetimiz ve Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı meselelerine devam etecek olsaq. Bugün de bugün bütün Ukraina yöneticiligi, siyasetçileri, Zelenskiy olsun, tünevin siz körgendirsiñiz açıqlamasını, ve da bir çoq diger siyasetçiler ayta ki, Ukraina soñuna qadar özüniñ topraqlarını işğalden qurtaracaq. Men bir çoq askerlernen laf etem, olar dey ki, biz de toqtamaycaqmız, yani nasıl etip Qırım sıñırına kelip te toqtaycaqmızmı degen böyle açuvlı atta suallerni bile seslendireler. Bu onlar içün añlaşılmaz bir şey. Siz nasıl tüşünesiñiz? Demek, bu savaşnıñ neticesinde Qırımnıñ işğalden qurtarılacağı aşikâr olğan bir şey. Ve faqat nasıl şekilde? Men bilesem, şimdi Ukrainada büyük şansı bar Qırımnı qaytmaq içün, qaytarmaq içün. Birinciden, çünki böyle faktorlar bar. Birinciden, şimdi biz köremiz, Ukrainanıñ cemaatı şınçıq birleşti. Единство в украинском обществе. Ekinciden, bu siyasetçiler, ebet, arasında olarda bir problemleri bar, aman cenk taraftan, cenk aqqında ve Ukraina topraqlarını serbest etmek içün anda da birleşti. Şimdi bütün dünya Ukrainağa destek ete. Ve biz köremiz, nasıl destek eteler. Em Lend-Lease imzalanğan oldı, ve yardım eteler. Ve biz köremiz, böyle partnörler, Qoşma Ştatlar olsun, ya da Velikobritaniya olsun, ya da Avropa memleketleriniñ olsun, olar destek eteler ve böyle aytalar, bu savaşta ğalebe qazanmaq içün olar yardım etmege tırışalar ve tırışacaqlar. Ve dördünci, dört, biz köremiz, nasıl Ukrainanıñ ordusı ve askerler aktiv iştirak eteler, professional iştirak eteler. Onıñ içün men bilesem, böyle şansımız bar. Aman, men körem böyle, eger Herson vilâyetini serbest başlağan soñ, biraz Qırımda durumı deñişecek ve Qırımdan qaçmağa başlaycaqlar ruslar ve men bilesem, bizim semetdeşlerimizge aktiv silâsız aktsiyalarnı başlamaya kerek olacaq. Çünki bizlerge, biz istemeymiz Qırımnı silâh almaq içün. Aman, bizlerge köstermege kerek, Qırım sıñırlar yanında Ukraina askerler keldiler, quvet bar, ruslar qaçmaya başladılar. Aman, bizlerge köstermege kerek, Qırım içinde de. Bizim bizim aktivistler çoq. İ soñra, men bilesem, böyle silâhsız Qırımnı almaq mümkün olacaq. Eger, eger, eger tek silâh aktiv Qırım içinde olmasa, silâhnen, ebet, er kesge büyük problem olacaq. Bu, men, men istemeyim Qırımda silâh silâhnı almaq içün. Elbette, iç kimse istemez, amma şöyle bir saqıntılar da bar, deyler ki, Herson bölgesi muvafaqiyetli bir şekilde Ukrayina Silâlı Quvetleriniñ tarafından azat etilmege başlasa, rus işğalcileri Qırımda qırımtatar halqına basqılarnı şiddetleştire bile, böyle intiqam amaçlı. Siziñ fikiriñizce, bu ola bilemi ve bunıñ ögüni aldırma imkânları olacaqmıdır? Men bir intervyüde söyledim, menden soradılar, siz nasıl baqaysıñız bu Kerçin, Kerç köprüni patronlamay içün nasıl baqaysıñız? Başından men aytqan edim, bu köpür, bu köpür, most smerti, i poetomu нужно его уничтожать. Aman, şimdi men biraz başqa tüşünem, köpür qaldırmaya kerek başından, çünki bu bir yol. Bu yoldan qaçmağa olarğa yengil olacaq. A bizlerge kerek rusların arbiy arbiy obyektlarını parlatmağa, olsun Çernomorskiy flot Aqyarda, olsun bu OPUK ya da başqa bu obyektler, arbiy obyektler, anda toçnıy udarlarnı yapmağa kerek, çünki Ukrainada şimçıq böyle vısokotочечное orujие bar ve olacaq, çünki bu sovet ükümetiniñ orujие degil. Bu orujие, bu natovskoye orujие, vısokotочечное orujие, и можно оказывать высокоточные удары по воинским частям для того, чтобы четко продемонстрировать, что украинская власть и Украина не остановится перед тем, чтобы освободить Крым. И это будет важный посыл. И я думаю, таким образом мы сможем, во-первых, способствовать тому, что все то население, которое появилось в Крыму, нежелательное, оно должно свободно, спокойно выехать через тот же мост, который они строили. А все те, кто занимает проукраинскую позицию, они должны продемонстрировать четкую свою позицию, что они не хотят войны, но они хотят жить в составе независимой, демократической, правовой Украины. Ya misal olaraq ketmege istemegenler de ola bile, olarğa ne yapmalı? Ketmege istemegenler, siz aytasıñız, Ukrainadan ya da başqa? Yoq, Qırımdan, Qırımğa işğal etilgeninden soñra kirgenler. Ketecekler. Ne içün o qadar eminsiz? Men aytacam sizge, mında böyle de informatsiya bar, haberimiz bar. A bu biraz deñişe, situatsiyanı deñişe ve FSB-lerin aileleri, qorantaları, bu voyennoslujащiy qorantaları, olar yavaş-yavaş Rusiyağa keteler. Öyle haber de bar. Onıñ içün, men bilesem, olar ketecekler. Yani, taqip edecemiz. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Bariyev bizle canlı bağda edi. Qırımnı yayınımızğa dail etemiz, sayğılı arqadaşlar. Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlâ bizle canlı bağda. Zair ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zair ağa, çoq memnünmiz sizni körmege. Aqaten soñki eki buçuq ay devamında körüşmedik. Nasılsıñız, sağlıqlarıñız nasıl? Sağ Allağa şükürler, aman yazıqlar olsun, bütün telefonlar, kompyuterlarnıñ bütün şeylerini çekip aldılar, alâ bugünge qaytarmaylar, mecbur oldım başqa başqa telefonnı satıp almağa. Bugün endi efirdem. E, Hoş keldiñiz. Biz de çoq memnünmiz sizni körmege ve asıl da sizge qarşı yapılğan basqılar etrafında laf etmege ister edik, çünki bu cenk aqiqaten de bir çoq, demek, haberlerni, bir çoq adiselerniñ ögüne keçti ve, elbette ki, Qırımda yüz bergen basqılar etrafında biz de unutmaymız ve bularnı canlı yayında laf etmege kerekmiz, zarurmız, dep tüşünem. O sebepten sizge yapılğan basqılar etrafında keliñiz başlayıq subetimizni. Sizge qarşı dava açtı işğalciler ve er şeyiñizni, aytqanıñız kibi, noutbuk, telefon ve ilâhre bularnıñ episini çekip aldılar. Şimdi nasıl bir etapta vaziyet, nasıl, ne işler şimdi alıp barıla işğalciler tarafından sizge qarşı? Bilesiñiz, olğan kibi, bu eki kün, eki sutka müddeti admin arest olunğan edi, 40 biñ para cezası. Biz advokatlarnen apellâtsiya berdik. Ebet, bilemiz, iç bir şey deñişmez, neçün degende, bu bunların mahkemelerinde ne mahkeme bar, ne qadiy bar, ne adalet, ne qanun, ne aq, ne uquq. Aman berdik, 23 mayısta, inşallah, bu eki mahkeme olacaq, birisi bu arest aqqında, ekincisi bu para cezası aqqında. Baqarmız işte. Sabahtan bir mahkeme, üyleden soñ ekincisi. Maña, doğrusını aytqanda, başqalarğa baqqanda, mına sözden bizim dostlarımıznı endi qaç yıl boyunca bu hapishanelerde yatıp oturalar, kimerlerini endi türmelerge alıp kettiler, Aqmescitten Rostovğa, Rostovdan başqa yerlerge, Rusiye türmelerine. Bizim Nariman Celâl dostumız ve Aziz Asan Ahtemovlarnıñ endi 8 aydan ziyade hapishanede tutalar. Ve bilemiz, iç bir adalet olmadı, yoq, uydurılğan bir cinaiy iş. Olarğa biz maña baqqanda çoq zor ve biz tırışamız olarğa destek körsetme ve bizim dostumız Nariman Celâl, Alla küç quvet bersin, Alla sabır bersin, yaqın zaman yaqın zamanda azat olmasını ve demek hapishaneden öyle bir demek özün alıp bara, öyle davrana, men ğururlanam bizim aramızda öyle yigitler olğan sebebinden tekrardan küç, quvet olarğa, bu siyasiy mabüslerge, olarnıñ qorantalarına, olarnıñ evlâtlarına ve Alla qısmet etsin, bu qara künler tezce bizim Vetanımızdan yoq olsun da, Amin. bizim dostlarımız bizlernen beraber azat Vetanımızda yaşamağa qısmetleri olsun. Amin. Bizim de isteklerimiz bundan ibaret. Zair ağa, menim daa soraycağım, asıl da sizge hususan yapılğan bu basqıntılar siziñ içün iç bir böyle yeñilik, iç bir şaşırtma degil edi ki, ğaliba, siz añlay ve bile ediñiz, bekley ediñiz sizge qarşı da bir kün keleceklerini, doğrumı? Doğru, ve men bellesem, bunen iş bitmeycek. O qadar müddet bu bütün şeylerni tutqan sebebi, bir şeylerni başqa bir cinaiy iş uydurmağa, men bilmeyim, telefonlarnıñ arasında bir kimselerniñ bir kontaktlarınen ve onlar endi arada-sırada telefonda olğan kimer insanlarnen işlerini alıp baralar, demek, nasıl bilesiñiz bu insannı, qaydan tanıştıñız, ne alâqañız bar, nasıl sebepten siziñle bir qaç kere telefon boyunca kontaktlar oldı. Böyle işler, davranışlar kete ve men bellesem, bu ükümet Qırımda olğan qadar bu cinaiy işler toqtalmaycaq, devamlı olacaq, milletimizni qorquzmağa tırışacaqlar, amma bilsinler, biz iç qorqumız yoq. Eger baş yazısı olsa, bu sınavlardan da inşallah keçermiz. Ve bet yüzüni coymamız dep men eminim. Ya mına asıl da bu Ukrainada, demek Rusiyeniñ cenk ilân etkeninden ve başlağanından soñra soñki 85 kün içerisinde Qırımda vaziyet nasıl şekilde deñişti, asıl da deñiştimi, siz köresiñizmi bir de bir anda şamata, qavğalıq, qorqu, saqıntı, Qırımnı terk etüv, qaçuv ve ilâhre bu kibi şeyler barmı Qırımda soñ 75 kündir? Çeşit davranışlar bar, amma ortalıq silâlı insanlarğa toldı. Tek sıñırnıñ tarafında degil, başqa yerlerde de çoq silâlı insanlar. Ve olar tek bizge qarşı, demek, bizge öyle bir qıyış baqış degil, bütün Qırımda yaşağanlarğa qıyış baqalar. Ne içün degende, eger olarnıñ bizim, bizim pozitsiyanı olar bilip ters baqalar, amma başqalarına satqın dep baqalar. Olarğa ürmetleri yoq ve o sebebinden yerdeki başta Rusiyeni beklegenler biraz endi tüşünmey de başladı. Yaşayış da deñişti, vaziyet de deñişti, bayraq deñişti, amma olarnıñ yaşayışı qolay olmadı, yengil olmadı. Ebet, bir-eki yalancı töpege minip tırışqan, tırışqan soyları olarnıñ yaşayışı yahşı oldı. Amma öyle insanlar, kim Qırımda zengin oldı, onlarca, yüzlerce degil, onlarca. Olar Qırımnıñ bereketini özelleştirip yüreler ve razı olmağan insanlarğa qarşı qarşı davranalar. Mına öyle örnek işte, Kerç tarafında bu Rusiye bayrağını kötergen kimse öyle zaman oldı ki, Narimannen beraber bir hapiste oturdılar. Yani farqı bar. Nu, köterdi bu bayrağın, quvandı. Mına şimdi yaşayış deñişecek. Yaşayış deñişmedi. Açıqtan-açıq aytma başladı, kim ne olğanı, kim cinayet, kim hırsız. Soñ şu cinayetler onı hapishanege bıraqtılar. Meni qapatqan zamanda, aynı şu zamanda Qurmanda da bu Rusiye bayrağını kötergen bir kimse, Bu da üç kün qapiste yatıp çıqtı. Soñ meni Qurmanda rastkele dedi, Köresiñ, seniñ haberiñ yoq, seni qapatqan zamanda meni de qapattılar. Ya men burada birinci Rusiye bayraqını köterdim. Öyle meraqlı şeyler ola işte. Neçün degende, olar bu areketlerni yapqanda emin ediler, yahşı yaşayış olacaq, başqa bir şeyler. A soñ kördiler, bu kinolarda, televizionda körsetilgen propaganda boyunca devlet yoq. Bar devletniñ başında bir kimseler, kimler yahşı yaşay, yahşı aşay ve başqaları ırğat yerine qullanğan soyu. Ve tekrardan mına bu tünevinde olğan matem merasimler, nasıl basqınlar neler olsa da, adamlar Ep bir ne avağa baqıp, ne bir şeyge baqıp keleler, dualarnı oquylar, gül çemberlerini qoyalar, çeçek qoyalar. Nasıl keçti, hususan, bu hatıra tedbirleri Qırımda tünevin, hususan Qurman rayonında? Qurman rayonında, sözden, Qurman qasabasında kendisinde adamlar Ruhset berilmegen sebebinden asıl da birev, bir kimse soramadı. Eger biz dua oqumaq istesek, bizge birevden ruhset keregi yoq. Keldik hatıra taşınıñ yanına, gül, güllerni qoydıq, dualarnı oqudıq, camilerde dualar oquldı. Dualar oquldı. Onen, demek. Birisi kele, birisi kete, devamlı böyle taşnıñ yanında oldıq. Büyük Onlarda buña ruhset berdiler, aman ruhset bergen kendi bayraqını da ketirdiler, kendi akimiyetten de temsilcileri çıqışta olıp, nasıl biz mutlu yaşağanımıznı da ayttı, televizionğa da çıqarıp onı körseterler. Mına, Qurman rayonında, Büyük Onlarda çoq mutlu eken halqlar, çoq sevine ekenler. E, menim añlağanıma köre, birisi telefon açtı ya da kamerañız çevirildi, Zair ağa, eşitesiz? Aha, Zair ağa şimdi daa bir kere, demek, biznen bağlanmağa tırışır. Zair ağa, oldumı? E, şimdi köremiz. Telefon açalar da. E, men añlayım, siz müim insansız, sizge çoq telefon açalar, em de raatsızlanadırlar. Bilmem, yoq, belkim, bilmem, şimdi ögrenerim. Tekrardan soñ telefon açarım bu adamlarğa. Soñ aytacağım, böyle işte, Aqmescitte bu hatıra taşlarınıñ yanında, onda da dualar oquldı, gül, güller qoyuldı. Böyleliknen, işte, avağa baqmayıp, insanlar kelip bu künlerni hatırlamay ve çoq bütün camilerde bu dualar oquldı, evlerde de adamlar toplanıp dualar oqudı. Neçün degende, eger bir millet keçmişin unutsa, öyle milletin kelecegi de yoq. A biz onı daima hatırlamağa kerekmiz. Neçün degende, Eki asırdan ziyade bizim milletimizge qarşı davranğan ükümet kendi siyasetini deñişmedi. Devletin adı deñişti, padşaların vazifeleriniñ adı deñişti, soyadları deñişti, amma siyaseti deñişmedi. Bizim milletni qayıp etmege, Ukraina milletini qayıp etmege, başqa milletlerni qayıp etmege ve Biz onı bilmek kerekmiz, unutmamaq kerekmiz ve daima beraberlikte böyle davranışqa qarşılıq körsetmege azır olmaq kerekmiz. Şübesiz. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Zair ağa, bizle bağlanğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle cümleler, soñki böyle cümleler qurğanıñız içün. Teşekkürler. Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlâ bizle canlı bağda edi. Hususan, oña qarşı işğalci quvetler tarafından yapılğan basqılar aqqında ve tünevin 18 mayıs kününe bağışlanğan Qırımda angi bir hatıra tedbirleri ötkerilgeni aqqında aytıp berdi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise sizlernen sağlıqlaşmaymız. Şimdi Zaman informatsion programması bir daqqadan ATR telekanalınıñ yayınını devam etecektir. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, adet üzre yayınımızğa qoşulacaq Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov ve aynı zamanda arbiy analisti ile beraberlikte soñki adiselerni ve haberlerni laf etecekmiz. Körgenimizge köre, soñki haberler şundan ibarettir ki, Ukrainanıñ şarqiy bölgesinde çatışmalar ve, demek, şiddetli çatışmalar, ateşler devam ete. Harkiv yöñelişinde Ukraina Silâlı quvetleri başarılı, böyle muvafaqiyetli kontrtaarruz kerçekleştirip, yavaş-yavaş Ukraina, demek, köy ve qasabalarını işğalden qurtararaq Rusiye sıñırlarına yaqınlaşalar ve aynı zamanda Herson vilâyeti çerçivesinde de çatışmalar devam ete ve Herson bölgesini Ukraina Silâlı Quvetleri işğalden qurtarmaq içün elinden kelgenlerini yapa ki, bunıñ içün de Ukrainağa ğarbiy ittifaqdaşları yardım yollamağa devam eteler. Bugün İngiltere bir buçuq, demek, milyar funt sterling seviyesinde ve qısmında Ukrainağa arbiy yardım yollacağına dair açıqlama yaptı İngiltere baş baqanı Boris Johnson. Aynı zamanda İngiltere Dış işleri nazirligi degenlerine köre, Ukrainağa soñuna qadar destek berecekler. İşte bu soñ ne yerde? Bunı biz nevbetteki bölügimizde laf etecekmiz. Zaman informatsion programmasını seyir etmege unutmañız.